dhâlemmèpon sadhâjâ sè molja Al-Hajj Kyai Ahmad Ja'far Abdul Wahid bin Hudzaifah. Teppa' tangghâl 17 November otabâ teppa' tangghâl 2 Rabiul Awal otabâ bulân Rasol. Pangarep dâ' sadhâjâ ikhwan, akhawat, Bâktoèpon Bâktoèpon ka'dinto berjamaah maghrib di Pondok Pesantren Darul Ulum 2 Al-Wahidiyah. Bâktoèpon berjamaah maghrib neng Pondok Pesantren Darul Ulum 2 Al-Wahidiyah. Dhân kaulâ ngolangè, Haul Akbar bâdâ neng Pondok Pesantren Darul Ulum 2 Al-Wahidiyah, teppa' tangghâl 17 November otabâ teppa' tangghâl 2 Rabiul Tsani otabâ bulân Lasor. Bâktoèpon salat berjamaah neng Pondok Pesantren, salat berjamaah maghrib neng Pondok Pesantren Darul Ulum 2. Bâktoèpon salat berjamaah maghrib neng Pondok Pesantren Darul Ulum 2. Atas perhatianèpon dhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong. Sitkon sè bhâkal dâteng èngghi ka'dinto bâdâ neng compo'èpon Ibu Marsuda. Alamat Kokon Samamper Kedungdung Sampan. Teppa' tangghâl 3 Desember otabâ tangghâl 27 bulân Rasol. Sitkon sè bhâkal dâteng bâdâ neng compo'èpon Ibu Marsuda, alamat Kokon Samamper Kedungdung Sampang. Teppa' tangghâl 3 Desember otabâ tangghâl 27 bulân Lasor. Malar mandhâr dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ta' aghâdhuwâna alangan sehingga bisa alaksana'aghi kagiatan rutinèpon. Para rabu sè padâ molja, acara salanjutèpon èngghi ka'dinto mau'idhah hasanah sè ka'dimma hal ka'dinto abdhina ngatorraghiyâ ila hadratil mukarram wal muhtaram wal mu'azzam ila hadratis Syekh Al-Hajj Kiai Ahmad Ja'far Abdul Wahid bin Hudzaifah, tor èlangsongngaghi sareng du'aèpon. Maka dâ' salèra sè molja, bâkto sareng tempat abdhina ngatorraghi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para alim, para ulama, sadhâjâ tokoh masyarakat, wabil khusus Kapala Dhisa Kadungdung, sareng sadhâjâ staf-stafèpon, sadhâjâ pengurus Sitkon Kecamatan Kadungdung, jamaah Sitkon, wabil khusus tuan rumah sahibul hajah, Pak Martijo, rahimakumullah. Ngèrèng kita reng-sareng mojhi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ucapan, "Alhamdulillahirabbil alamin." Reng-sareng masalawat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalabân ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." Jemaah sitkon sè kaulâ molja'aghi, sabellun kaulâ nerrossaghi, kaulâ mateppa' dâ' ponapa sè èomommaghi sareng bâgiân apa nyamana ghi, penata acara tentang masalah tangghâl hol, tangghâl 7 bânnè tangghâl 17 ghi, 7 November. Bânnè 17 November, tako' kalèro pajhâ' jhâun kajhi. 7 November. Arè Ahad malem Senin. Coma nèka sè parlo beccè'. Mungkin kalèp, ponapa, penata acara ghellâ', kè kursi kalèp ghellâ'. Dhâddhi tangghâl 7 November. Bertepatan kalabân tangghâl 2 malem 3 bulân Asar, arè Ahad malem. Coma nèka sè parlo beccè', mon laèn bhunten bhender sadhâjâ. Para rabu sè kaulâ molja'aghi, mangkèn bhâdhân kaulâ sadhâjâ, alhamdulillah, bân Allah èpanyapo' bulân Molod nèka. Bulân Molod nèka sèttong bulân sè molja. Bâb bulân nèka bânnya' bulân sè molja. Sè jelas neng Al-Qur'an èterrangngaghi bâdâ empa' Asyhurul Hurum. Bâdâ empa' bulân sè èharammaghi apadhu neng bulân nèka, aperrang bân samacem. Terutama bulân Dzulqa'dah, bulân takèpè', bulân haji, bulân napa? Bulân, pas terros sè nomer empa', bulân Rejjeb. Bâdâ bulân polè, nèka bulân Rabiul Awal. Rabiul Awal nèka bulân kalahiranna Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terkenal neng sejarah, Rasulullah nèka lahir tangghâl 12 bulân Rabiul Awal. Ca' Rabiul Awal nèka mon rèng Kadungdung amaknaè bulân napa? Bulân Molod. Anapa mè' nyamaè bulân Molod? Nah, nèka. Torè. Jawab, pola bersè. Onèng ta' napa, bhunten. Ma' pas buru bâdâ bulân Molod. Ghân bilâ nèka? Mè' nyamaè bulân Molod. Anapa mè' nyamaè bulân Molod? Polana bulân Molod kalahiranna Rasulullah sallallahu alaihi, bulân Maulid, saèstona bulân Maulid. Maulid nèka kalahiran. Mon maulud sè èlahèrraghi orèngnga. Dhâddhi, makana malè ngaghâli panjhennengngan perbeda'anna bhâsa Arab nèka. Maulud so maulid nèka laèn. Marè maulud sè lahir orèngnga. Dhâddhi bhâji' lahir nèka kullu mauludin yuladu alal fitrah, dhâbuna Rasulullah. Sadhâjâna na'-kana' sè èlahèrraghi nèka lahir dâlem kabâdâ'ân soccè. Maulud nyamana. Arèna atau bulânna ènyamaè maulid. Bulân sè èlahèrra, sè rabu ghi' ka kaulâ lahir bulân napa nyamana maulid. Maulid kaulâ. Dhâddhi hari kelahiran. Maulid. Malè paham, tako'an, tako' napa nyamana. Ghi' bâdâ atanya karo malè ghâmpang jawab. Dhâddhi maulud so maulid nèka bhidhâ tentang bhâsa Arab. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sadhâjâ para rabu, ikhwan akhwat, jamaah sitkon, sareng Allah Ta'ala èpakenceng, èpalebur, mabâdâ bhunga, èlebur bhunga, mabâdâ maulid. Bab bhunga nèka kaulâ serrèng mator, iman ka'dimman tempat. Bhunga atas lahir Rasul nèka fardhu ain. Bhunga lè, bhunga. Mon ta' bhunga rèng Islam lahir Rasul ghi kalowar dâri Islam. Ah, bâji' saompama. Atas lahir, naudzubillah min bhunga. Bab bhunga nèka, makana bhunga, la dâri bhunga nèka macem-macem. Neng masing-masing daerah, masing-masing negara. Sabab bhunga atas lahir Rasulullah sallallahu alaihi, di bhunga nèka fardhu ain, bhunga. Bahkan, karena bhunga Abu Lahab. Abu Lahab nèka, onèng Abu Lahab? Makil, ngghi kaulâ bâdâ ta' onèng, ghi ta' nyapo' lambâ'. Cuman sejarah nèka, Abu Lahab nèka majhâdhi'in Rasulullah sallallahu alaihi, pamanna, tarètanna ramana. Onèng rama Rasulullah, asmana? Napa? Nah, makana nèng parlo onèng panjhennengngan. Parlo. Ramana Rasulullah nèka nyamana Sayyid Abdullah. Ètambâi Sayyid, Sayyid nèka penghargaan, gelar. Sayyid nèka gelar. Sayyid Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim. Ghânèka cokop, pon. Sè penting onèng Rasulullah Ibnu Abdullah. Rasulullah pottrana Sayyidina Abdullah. Èbhuna onèng sèra? Siti Aminah. Siti Aminah nèka èbhun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rama sareng èbhu nèka ta' sempat, ta' sempat adidik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Sayyid Abdullah nèka para rabu malè ngaghâli sampèyan sèdhâ neng Madinah. Bâkto Sayyidina Aminah bubut, hamil, ca'èpon bhâsa Indonesiana, bubut Rasulullah, Sayyidina Abdullah dâ' Madinah, sèdhâ neng Madinah. Sèdhâ neng Madinah. Akhèrra Rasulullah lahir, dan waktu lahir nèka menurut sejarah, Abi Lahab. Abi Lahab nèka majhâdhi'in Rasul, cuman sangat ingkar dâ' kautusna Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ta' ngako jâ' Nabi nèka, Nabi Muhammad nèka utusan, cuman èako ponakanna, tang ponakan. Sehingga bân Allah Ta'ala diabadikan neng Qur'an, neng napa nyamana, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidiha hablum min masad." Alhamdulillah, na'-kana' pènter nèka ngajhi ngara. Alhamdulillah. Terus pènter. Amin. Allahumma amin. Abi Lahab. Neng waktu lahir Rasul, waktu Sayyidatina Aminah nèka cè' orèng moles. Lah, waktu malem lahir Rasul, Abi Lahab nèka andi' kabulâ jâ' mongghâ rèng ka'anto. Andi' pembantu nyamana Siti Suwaibah Al-Islami. Èpakon noghi Sayyidatina Aminah. Dhâggi' yâ, mon Aminah rè lahir, ngabâlâ ka engko' makè tengnga malem. Akhèrra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teppa' neng malem Senin. Waktu Fajar Siddiq pagi, ghu-lagghu lahir. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Lahir, terus Sayyidina Suwaibah langsung adhok-dhokan labâng dâ' ka Abi Lahab. Lha nèka dhâri bhunga Abi Lahab, Siti Suwaibah nèka èmardhika'aghi neng bâkto nèka. Karena lahir ponakan lakè' sè asmaèpon Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Dan nèka terkenal neng hadis, terangaghi Abi Lahab nèka walaupun ta' Islam, tapè tiap arè Sennèng karena bhunga bân Allah Ta'ala èparèngan sèksana neng naraka. Maso' naraka sapa ta' iman ka Rasulullah. Walaupun majhâdhi', maso' naraka. Naudzubillah min dzalik. Ya, aghâma nèka tadâ' hubunganna bân bhâlâ. Iyâ makè bhâlâ, makè ana', makè emma'. Mon ta' Islam ta' padâ, ta' apolong, bhunten. Paham, ghi? Cuman, Abi Lahab nèka bân Allah Ta'ala tiap malem arè Sennèn èparèngan sèksana. Sabâb napa? Sabâb bhunga atas lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakèdhi ponapa bhâdhân kaulâ sadhâjâ selaku orèng Islam sè lakar iman dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iman dâ' ka Allah, iman ko parcajâ jhâ' bâdâ Allah, jhâ' Nabi Muhammad utusanna Allah, pabhunga atas lahir Rasul. Mandhâr bhâdhân kaulâ ollè syafaat dâri beliau, èpasalamet dâri apoy naraka. Amin. Allahumma amin. Napa nyamana bâkto kalahiran nèka Rasulullah, makana, "Wa anta lamma wulidta." Dhâbuna Sayyidina Abbas, majhâdhi'in jhughân. "Asyraqatil ard wa dha'at binurikal ufuq." Nèka. Sayyidina Abbas nèka majhâdhi', kèng coma Islam, iman dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi. Sè iman nèka Rasulullah nèka Sayyidina Abbas, Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah nèka majhâdhi'in Rasulullah, parcajâ jhâ' Rasulullah nèka utusanna Allah. Tapè ta' nganggep ponakan, bhunten. Tapè nganggep utusanna Allah Subhanahu, utusanna Allah. Sapanèka jhughân Sayyidina Abbas. Ajunan Tuan Ghustè, dhâbuna Sayyidina Abbas. È bâkto dilahirkan, è bâkto lahirraghi, asyraqatil ard, tèra' bhumè nèka. Lahir seorang pemimpin, sè ka'dimma bâkto nèka para rabu, alam petteng. 500 taon korang lebbi abiddhâ alam nèka petteng. Tadâ' orèng sè bisa ngoca', "La ilaha illallah." Molaè Nabi Isa alaihissalam ètarèk sareng Allah, èangkat ka langngè', macem-macem, bâdâ sè nyembhâ apoy, bâdâ sè nyembhâ bâto. Orèng ta' kennal la ilaha, petteng alam nèka. Begitu lahir, asyraqatil ard, tèra' bhumè, karena Rasulullah ngèbâ la ilaha illallah. Wa dha'at binurikal ufuq. Pas lahir Rasul nèka sejarah awal Islam lahir. Abhâreng sareng lahir Islam saèstona. Sabâb tanpa lahir Rasul, Islam tadâ', bhunten. Paham, ghi? Makana sebagian ulama adhâbu, lahir Rasul nèka, malem lahir Rasul, langkong utama sareng malem Lailatul Qadar. Langkong utama sareng malem Jum'at. Anapa? Sabâb Rasulullah mon ta' lahir, tadâ' Lailatul Qadar, tadâ' malem Jum'at. Tapè sebagian ulama ghi bâdâ sè ta' setuju ka pendapat nèka bâdâ. Ghi ta' napa, bhunten, ta' setuju. Cuman kaulâ termasuk orèng sè setuju. Sepakat sareng dhâbu nèka. Bâdâ sè mon dâ' iyâ pendapat sè dâjâ encan. Encan orèng sè ta' setuju. Adâ' bhidhâna so pendapat orèng Kristen ka Nabi Isa alaihi salam. Oh, bhidhâ. Laèn. Orèng Kristen nganggep Nabi Isa nèka pottrana Allah. Allah. Tapè Islam, bhunten. Nabi Muhammad ta' èangghep pottrana Allah, tapè èangghep utusanna Allah Subhanahu. Bhidhâ mukhalafah. Walaupun kadhi ponapa tèngghina dhâddhi rasul, nèka tettep makhluk. Makhluk, ca'èpon rèng Madhurâ makhluk. Makhluk nèka sadhâjâ sè dhâddhina Allah nèka nyamana makhluk. Dhâddhi salaènna Allah nèka nyamana makhluk. Allah nèka nyamana Khalik, sè nyèpta, sè adhâddhiyâghi. Makhluk sè èdhâddhiyâ, coma awwal makhluk pertama Allah Ta'ala nyèpta makhluk. Nèka Allah Ta'ala nyèpta An-Nurah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghâ neng Barzanji, èjelas anta nurun fauqa nur. Dhâddhi ajunan Tuhan Ghustè nur di attas nur, lakar sè ècipta sareng Allah Subhanahu. Dhâddhi nur sè palèng tèngghi, sè nur ghellâ' sè ècipta sareng Allah, sè èdhâddhiyâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya panèka, kaulâ ghellâ' mator ghi napa nyamana Rasulullah, karena Rasulullah nèka nur. Pertama sè ècipta Nur Muhammad. Kalabân Nur Muhammad ca'èpona hadis qudsi. Nèka nyèpta Nabi Adam. Nabi Adam sabâb bâdâ Nur Muhammad. Nyèpta kalam, nyèpta Lauh Mahfud. Allah Ta'ala abâdhi sowarghâ, abâdhi naraka. Bahkan abâdhi sadhâjâ aflak. Aflak nèka ghi tamaso' alam. Bân sè èssèna nyamana aflak, falak. Falak nèka malaèkat ghâllu, bhumè nyamana falak. Di falak nèka alam semesta nèka falak. Aflak jhâman. Aflak. Sadhâjâ ciptana Allah nèka aflak. Makana Allah kul wa daril wujuda wa ma hawa. In kunta murtadan bulugha kamali, fal kullu dunallahi in haqqaqtahu, adamun ala tafsili wal ijmali. Ca'èpon sa'at Allah dâ' ka ismud dzat. Allah, Allah, kul. Adzikir sampèyan. Wa daril wujud. Tinggal sadhâjâ. Bâkto adzikir ka Allah, pakonsentrasi abâ'. Wa ma hawa. Dhâddhi jhâ' enga' ka napa. Buwâng kabbhi. Manyèttong enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma hawa bân bhârâng sè diereng. Jhâ' enga' ka napa, tabing, enga' ka sapa, kèng loppaè kabbhi. Manyèttong. In kunta murtadan bulugha kamali. Mon sampèyan nèka terro akarep samporna adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fal kullu dunallahi in haqqaqtahu. Sadhâjâ akwan, akwan nèka falak, aflak. Akwan. Tadâ' sè murni. Bâdâna bhumè, bâdâna langngè', bâdâna alam semesta, sabâ' èpabâdâ sareng Allah Subhanahu, adamun ala tafsil, hakèkaddhâ tadâ'. Bâdâna ghellâ' sabâ' èpabâdâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka malè, nèka masalah akidah. Al-akwan, ca'èpon neng Hikam, alam nèka akwan, akwan nèka salaèn Allah nyamana akwan. Nèka tadâ' sè murni. Wa innama aujadahu tajallillahu lahu. Mon Allah Ta'ala kasokan mabâdâ, Allah Ta'ala tajalli kalabân sifat wujud. Kalabân sifat wujud Allah pas bâdâ. Kun. Fayakun. Allah Ta'ala adhâbu kun ala wifqi iradati, ca'èpon neng tafsir. Kun bâdâ, bân pas bâdâ. Menurut kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tergantung ka Allah. Bâdâ saarè, ghi saarè. Bâdâ langsung bâdâ. Bisa. Bhârâng jaiz dâ' ka Allah, bhârâng bennang dâ' ka Allah masalah nèka. Bhârâng jaiz. Kun fayakun, sampama Allah. Ala wifqi iradati. Tergantung kasokan Allah Subhanahu. Bilâ sè bâdâ, tergantung kasokan Allah. Seumpama, napa nyamana, bâdâ samènggu, ghi samènggu. Allah Ta'ala kasokan mabâdâ ghellâ' sataon, ghi sataon. Tergantung kasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana, an-nur pertama sè ècipta sareng Allah, nèka nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sebelum Allah Ta'ala abâdhi Nabi Adam, sebelum Allah Ta'ala abâdhi neraka, swarga. Nèka pertama. Dâri Nur Muhammad, Allah Ta'ala nyipta sadhâjâ. Termasuk aras, qalam, Lauh Mahfud, ca'èpon ulama. Kita antara bâdâ pendapat yang tak setuju, kita Islam juga. Kaulâ mator gitu. Tapi tidak masalah. Tidak masalah. Nyaman tak setuju. Waktu neng Isra Mi'raj terkenal. Waktu napa nyamana Rasulullah jalan Mi'raj ongghâ ka langngè', Rasulullah nèngalè nur. Ghi Rasulullah tanya ka Malaikat Jibril, "Ya Jibril," dhâbuna Rasulullah, "pasèra nur ponapa ka'dissa', Jibril?" Ka'dissa', "Hadza," dhâbuna, "nèka Muhammad, nur panjhennengngan, Allah Ta'ala nyipta nur ka'dissa' sebelumma nyipta laènna 70.000 taon abit." Sehingga ulama andi' keyakinan awal makhluk sè ècipta bân Allah èngghi nèka an-nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân dhâsar-dhâsar hadis. Tantona jhâ' bân kaulâ ghellâ' ghibâ sè ta' setuju ka pendapat nèka, karena ta' sepakat ka hadis nèka, ya, hadis dhaif bân samacem. Tapè kaulâ Al-Fakir, jhughân ghuru bhâdhân kaulâ, termasuk sè setuju dâ' ka pendapat nèka, bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nur Muhammad awal makhluk. Pertama, dhâddhi makhluk pertama bân makhluk palèng, makhluk nèka ciptaan Allah, bâdâna Allah. Pertama dan utama. Sepakat, termasuk ghuru bhâdhân kaulâ, karena kaulâ noro' ghuru bhâdhân kaulâ. Parcajâ. Jhâ' Nur Muhammad makhluk pertama bân palèng utama. Sèngko' orèng sè ta' setuju nèka, jhâ' mon kaulâ ghellâ' ngoca'aghi. Iyâ, mon dâ' iyâ pendapat sè adâ' dâ' bhidhân orèng Nasara ka Nabi Isa, laèn-laèn. Pendapat Nasara ka Nabi Isa nèka nganggep Nabi Isa pottrana Allah. Naudzubillah. Syirik. Orèng Islam molaè lambâ' sampè' mangkèn sobung sè adhâbuwâghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pottrana Allah. La polè paghi' nèng lè-bâlâ ta' nèng lè-bâlâ, bhunten. Adâ, makhluk padâ. Kèng coma sè palèng utama. Kullukum min Adam, wa Adam min turab. La fadla Arabiyyin ala ajamiyyin illa bittuqa. Nèka dhâbuna Rasul. Au kama qal, wa fi riwayatin illa bittaqwa. Kullukum min Adam, sadhâjâ na' poto Adam. Kaulâ sampèyan. Dhâddhi napa nyamana? Dhâddhi na' poto Adam. Jasadda Rasulullah na' poto Adam. Sabâb èlahèrraghi Sayyidina sèra? Sayyidatina lahir secara manusia. Cuman nur, errohna Rasul, nur Rasul ècipta pertama lambâ'. Èpatoro' ka Nabi Adam, terros ka bâbâ, ka bâbâ, ka bâbâ, sampè' dâpa' dâ' bâlâkanga. Non ghellâ', non Sayyid Abdullah, Sayyid Abdullah yallè ka Siti Aminah, sampè' hamil, sampè' Rasulullah lahir. Allahumma shalli ala Muhammad. Dua waktu nèka para rabu jamaah sikon. Ca'èpon Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu, waktu ngalem dâ' ka Rasul. fi Madhin Nabi, ca'èpon. Napa nyamana? Asyraqatil ard. Bab kalabân lahir Rasul, sè bhumè petteng, mangkèn tèra'. Rasulullah umur 40 taon èutus abhâkta misi, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Maka dâri panèka, dhâteng kaulâ sadhâjâ selaku orèng Islam, sè bân Allah Ta'ala bâdhi orèng Islam, pertama nèka syukurin ka Allah. Nomer dua, selaku orèng Islam, pasenneng atas lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma kalabân senneng nèka, mabâdâ sedekah, maca Qur'an, saompama, maos sholawat, nèka bab laèn. Berangkat dâri senneng. Makana sampèyan mon sedekah neng bulân Molod, kodhu nèka. Malè bâdâ efek anu, ka atè nèka. Bânnè kèng karana todus ka tatangghâ. Bânnya' orèng alot-molot ca'èpon. Oke, menta kaulâ yakin mangkana bhunten. Nèka tor kadhâng todus ka tatangghâ. Nèka tèmo ta' kowat molod dâ' nèka. Padahal nèka nyamana ta' ngefek nèka ca'èpon rèng mangkèn. Ta' ngefek. Ada-ada adun bhunten. Dhâddhi ngèrèng, pasenneng. Dhâri senneng kadhi ponapa kasokanna sampèyan. Mabâdâ sedekah èyatorè. Ghi ta' mabâdâ, ta' masalah. Sè penting pokon sèttong senneng atas lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ulama adhâbu, hokomma neng masalah memperingati hari lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka èanggep qurbatun mahbubah. Aghâbây kapara'an dâ' ka Allah sè èkasenneng, sakenneng. Ghi soma ta' molod, ghi ta' masalah, bhunten. Ta' mamolod, jhâ' molod nèka bânnè bhârâng wajib. Sè wajib, sè fardhu ain senneng, la. Sè ngajhâk salah paham. Atas lahir senneng bhunga, sehingga lahir Rasul abâ' bân Allah Ta'ala èparèng hidayat, parcajâ dâ' ka Allah, bân parcajâ dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi, sehingga insyaallah kemudian dhâddhi orèng salamet, mandhâr sadhâjâ èpapolong sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senneng. Karena terkadang orèng salah paham. Senneng, èkatèma napa, Ki? Ki, masèngka towa bid'ah bân samacemma. Napa sè èkabit orèng senneng sè bid'ah? La mala sè ta' senneng. Mon ta' senneng ka lahir Rasul, keluar di Islam. Bab hubbullah wa rasuluhu nèka fardhu ain. Hubbullah wa rasuluhu fardhu ain ala kulli muslimin balighin aqilin. Nèka malè aqilin. Senneng dâ' ka Allah. Senneng ponapa? Ngako sè andi' Pangèran asmana Allah. Senneng dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala andi' utusan di antara utusan terakhir, Nabi Muhammad sallallahu alaihi, pas parcajâ, senneng nèka, senneng pas lebur, nèka fardhu ain. Lebur kodhu remma. Atoro' parèntana, ajhâuwi larangan. Ghi' mangkèn ngoca' lebur, mon ta' atoro'. Ghi' lebur pè-apè nèka. Ghi' napa ghi'? Apa bâdâ orèng lebur ka orèng lakè' lebur ka orèng binè'. Ko' cinta ka sè dâlè'. Allah, sehidup semati. Ompama nèka. Tapè soro kalakèyan pas ta' ghellem seumpama. Lebur napa nèka? Lebur napa? Dhâddhi makana, dhâddhi lebur nèka atoro' parèntana, anjhâuwi larangan. Lebur ka lahirra, senneng ka lahirra, wasail. Wasilah kaangghuy hubbullah wa rasul, kaangghuy cinta dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, kodhu cinta ka lahir. Senneng èlahirraghi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bab lil wasail hukmul maqasid. Ca'èpon neng kaidah. Ah, dâri senneng nèka, èyatorè. Asadhâka, èyatorè. Mabâdâ molod. Bilâ molodda memperingati senneng? Bilâ saos? Bânnè coma neng bulân Molod, tapè neng bulân apa saos? Bân Allah Ta'ala abâ' èparèngè bhunga, èparèngè jembhâr, rejhekkè saompama. Mabâdâ molod, èyatorè. Neng bulân apa? Bilâ bhâi. Sènga' jhâ' samaksa. Tor kadhâng bâdâ orèng sala pè'-copè' abâ'na ghi' maksa. Lha nèka palèng ta' nyaman. Naudzubillah min. Ghi karna ghi faktor nèka. Tor kadhâng faktor napa nyaman lagi? Non-ghâlânon, non-ghâlânon. Faktor manossa. Todus ka tatangghâ. Padahal abâ'na dhibi' teppa'na sompek. Saompama nèka. Ampon mon sompek sè pentèng bhunga, atoro' parèntana, anjhâwi larangan. Makè sapèrèng ta' napa sè ghâdhâka. Kasadhâka makè sapèrèng, ta' osa ngonjhâng rèng nyaman. Èngghi mon bi' Allah Ta'ala èparèngè jembhâr, kodhu mabânnya' asadhâka, mon ta' asadhâka, bâ' jembhâr. Ta' bhunga neng bhungan ghellâ' ta' asadhâka. Ghi panyakèt medhâl nèka. Panyakèt napa? Panyakèt cercer. Katanya ka kaulâ. Ada keluarga nèka, ètanya'aghi Mekkes rèng Arab. Apa nyi? Anu, molod bânnè, anu, napa ya, apa? Jhâ' ta' pakon bân Rasul molod. Katanya udah rumah. Ya, kabâlâ jâwâb sè nya'-bânnya' jârèya kan andi' panyakèt cerrè', kok marè bi' ku jhângkul. Nah, jâwâb kèng cerrè', jhângkul. Èngghi mon ta' cerrè', nah, jhâ' karo sedekah. Sedekah. Tapè mon jembhâr lagi, mon jembhâr. Abâ' jembhâr bân Allah Ta'ala èparèngè saompama. Adhâghâng, bhâdhâ rajâ. Nah, nèka wajib syukur ka Allah. Niyattaghi dâlem abâ' bhunga atas lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jhughân jhâ' loppa bângatowa. Mon andi' rèng seppo sampon sèdhâ, niyattaghi mandhâr padâ pajhughân ka rèng seppo, tarètan, nemba. Niyattaghi. Dâpa'. Dâpa'. Pokokna niyattaghi, ghi mon ta' buktèna ghi. Sampè' mangkèn ca'èpon Gus Dur sabbhân. Adâ' èpabâli nèka. Mon SMS kan mon tolak kan èbâli. Biyasa. Nèka adâ'. Ca'èpon Gus Dur, tapè dhâddhi adâ' sè tolak èngghi buktèna dâpa'. Insyaallah dâpa'. Tasè' dâpa'. Sè pentèng niyat. Makana neng niyat nèka sè pentèng. Sedekah nèka niyat. Malè teppa' dhâddhi aniyat sedekah, èlèbâtè aniyat, ghânjhârânna bâgâ ka sèra. Kamma' kambu' dâpa'. Terutama kamma' kambu'. Bâb rèng towa ana' kaulâ serrèng mator, ana' nèka rep-arep andalna rèng towa. Rèng seppo duwâ' nèka ngarep sakalè. Ka ana' sè ghi' bâdâ, rèng seppo sampon sèdhâ. Jhughân sè ta' sèdhâ padâ saèstona. Akadhi ngarebbhâ rèng seppo sè ta' sèdhâ. Andi' ana' bâri' Jakarta, bâri' Sorbhâjâ. Ngarep ta' ngarep ka ana'na? Ngarep, terutama kèrèmna bân bulân ka'rowa biyasa. Mon ta' dâteng, ètanya'aghi, telpon mangkèn. Tapè bâri' napa? Jadi, anèka jhughân è dâlem kobhurân, Pan. Kè sè nelpon ta' bisa è dâlem kobhurân nèka. Jhâ' sè bisa, Masya Allah, ètelpon teng-karatheng bi' emman sè bâdâ è dâlem kobhurân. Kan kaulâ pernah carèta bâdâ ulama di tetangga. Napa nyamana? Sèdhâ tatangghâ nèka. Sèttong sa'at ulama ghellâ' amimpè. Entar ka kobhurân rèng sèdhâ nèka, orèng rebbhuwân. Rebbhuwân napa? Rebbhuwân ghânjhârân. Sè seppo nèka neng-enneng ju'-toju' kadhibi', nang-tennang. Jhâ' sè mangkèn apa kepayan, apa la marè adhep-derrep karo. Jhâ' kan sè odi', sè odi'. Bhunga ya' Madhurâ. Tèyaghi, lho sampèyan ma' ta' rebbhuwân apa? Bhunten, Ma' Kè. Kaulâ cokop jhâ' ana' la ngèrèmè ghulâ. Kaulâ èkèrèmè ana'. Dhâddhi ta' osa rebbhu' sè muslimin muslimat. Kan sè rebbhu' nèka ghânjhârân muslimin muslimat. Sè èberri'aghi. Wa ila arwahi jami'il muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, min masyariqil ardi ila magharibiha. Al-Fatihah. Lho nèka sè rebbhu'. Sè ta' ètemmo nyaman. Sè ta' ètemmo rebbhuwân. Tapè padâ mèlo kabbhi, ta' osa rebbhu' sè. Mungkin sè khusus, bi' ana' niyattaghi la matèn, terutama ana'. Sedekah niyattaghi kaangghuy emma', kaangghuy embu', sè ampon teppa' ka omor, rè seppo duwâ', emba'. Kita usah bu'-rebbu'ân, bhunten. Tapè napa kenyataan ollè sataon? Maka nèka amimpi polè. Entar ka kobhurân ghellâ'. Wah, rèng towa nèka noro' arebbhu' sakalè. Noro' arebbhu'. Dhâddhi korban ma' lho. Sabbhân ma' noro' arebbhu' mangkèn sabbhân. Ghi sabbhân jhâ' rèng ana' sè ngèrèm mangkèn. Mangkèn ana' la ta' enga' ka ghulâ. Dhâddhi noro' bu'-tarebbhu'. Dhâddhi sampèyan mungkin toro' ma'an rèng seppon sè ampon dâpa' ka omor, toro' ta' arebbhu'na. Bâbânnya' mamaca istighfar, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Sedekah niyattaghi ka emma', dâ' nèka niyattaghi ka rèng seppo sadhâjâ. Amal-amal napa saos sè bhâghus niyattaghi. Malè ta' arebbhu'ân. Dhâddhi toro' ta' arebbhu'na rèng seppo nèka. Maènga' ka rèng seppo, sabâb bânnya' orèng parrabu ghulâ nèngalè mènè dâri kassa. Bilâ nemmowang dâun pas loppa. Can pola la mèrè buwâng dâunna can. Èngghi napa èngghi? Pas ta' enga'-enga', wah loppa ka rèng towana bilâ molang dâun. Dhâ' nèka paham sè kalèro enga' nèka. Terros malè molang dâun, ta' masalah. Bân marè bâkto, marè asalan, maca istighfar, jhughân pamèlo rèng seppona. Abâ' èparèng bhunga bân Allah, asadhâka, pamèlo rèng seppona. Artèna niyattaghi la matè. Bâb ghânjhârân nèka bânnèyan solaèna. Ghânjhârân nèka èkadhibi' sama enga' nèka. Mongko èkambhulâ salam èparèngè enga' nèka bân Allah. Bhunten ta' napa nyamana. Ta' lowang, bhunten. Dâ' nèka. Karna kaulâ èbârâna pangghi bân ca-kanca, dongèng lambâ' ma' kaè, bârâ ma' kaè. Mon bân napa konjhângan ta' osa anu, ta' osa du'a. Anapa ma' kaè bâdâ du'a? Lacong ta' osa du'a, tako' anu, emman ta' mèlo. Èkarebbhu', èkatèma ghânjhârân, èghi-bâghi kan sako. Padahal bhunten. Dhâddhi, la niyattaghi bhâi can. Padahal bhunten bânnè dâ' nèka. Ghânjhârân nèka ghi èbâghi rèng sorang nga' nèka rajâna sompama. Ghi sompama ghi èbâghi ka rèng duwâ', èberri' duwâ' enga' nèka. Orèng salam ghi èberri' enga' nèka kabbhi, mèlo. Dhâddhi ta' rogi, bhunten. Ta' rogi. Bânnè pas nga' nèka mon kaduwâ' kè pèttong duwâ', mon katello' èbâghi tello', bhunten ta' enga' nèka. Para rabu jamaah Sidqon sè kaulâ molja'aghi. Abâli dâ' ka hubbullah wa rasul. Kol bârâmpa la? Nèka la kol 9 pon. Oke, kenapa nyaman ngèrèng kita bânnè cuman hanya melaksanakan sedekah molodhân malolo, tapè sè penting atoro' parèntana, anjhâuwi larangan. Nah, toro' parèntana Allah sè lèbât Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sè penting, sè pokok dâri nèka. Dhâddhi mungkin bâdâ orèng ngako cinta Rasul, senneng Rasul, tapè ta' atoro' parèntana. Èngghi nèka can senneng pè-apè nyamana. Mangkana orèng ngako senneng nèka patembus torè. Insyaallah ollè syafaat dâri Rasulullah sallallahu alaihi neng bulân kalahiran nga' mangkèn lèn molod. Sampèyan pabhunga, lèn mangkèn nèka tamaso' bulân kalahiran. Pabhunga, lèn bhunga ghi mon kowat. Sedekah, nasè' sapèrèng, saompama. Nasè' du pèrèng, ghi tergantung panjhennengngan. Sè penting sedekah nèka para rabu, kaulâ maènga'a. Sedekah nèka sè palèng bhâghus, sedekah sè amanfaati dâ' orèng sè sedekaè. Nèka sè penting. Dhâddhi sampèyan aparèng napa saompama ka orèng ghellâ', amanfaati ka orèng ghellâ'. Nèka palèng bhâghus. Kaulâ sering aberri' conto dâ' ca-kanca. Mon kèyaè, jhâ' sedekah sapatu, makè larang ta' angghuy. Èngghi napa èngghi? Aku sedekah sarong, wa kecap napa, cap manggis, cap napa. Ghârghâ sè kènè' èbhu. Bhidhâ èagem. Waktu kapolan sè ma' kaya di semua mentang-mentang, wah, mellè sepatu 10 juta, pas sedekahaghi ka ma' kaya. Ghâbây apa nèka? Tangguh mungkin kèya sepatuan kan ta' lebur. Èngghi napa èngghi? Bâdâ ghulâ tamantor kadhâng bâdâ. Bâdâ sabbhân ghi' lambâ', ghi' sapa nyama? Dhâddhi DPR. Asarongan asepatuan. Ghi' sapa lambâ' DPR pusat? Ya Allah, sakè' dari partai apa lambâ'? Ghi' tello' partai lambâ'. Bisa, di Jombang minta ngalèp. Di Jombang. Dhâddhi DPR pusat. Ya, sepatuan sarongan ini biasa. Iya. Cuman jârèya karena ta' setel. Artinya ta' molèyan, sebab sadhâjâ nèka bâdâ tempat, èngghi napa èngghi? Bâdâ tempat, enga' jenggu' bâdâ tempat. Dinah jenggu' mon parèng binè' ajenggu'an, bâdâ remma nèka dhâddhi. La paraddhinè orèng. Repot sè nyarè, nyarè lakè. Arèya apa bentu apa-apa deh. Makanya mon jenggu' mon molaè ka rèng lakè, ghântheng ta' ghântheng? Songot. Tapè mon molaè ka rèng binè', rèng binè' ajenggu'an songodhân saompama. Nah, nyaman sè nèka adil Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ma'adil nèka wad'u syai'in. Dhâddhi nyabâ' sèttong syai' fi mahallihi, neng tempat. Ghi mon jenggu' neng rèng lakè. Ghi makana rèng binè' mon kèng ngèdheppaghi rèng lakè, cè' bânnè tempat, ta' bhâghus. Kan bânnya' mangkèn rèng binè' ngangghuy ngèdheppaghi rèng lakè. Sabhârâng rèng lakè dâ' nèka kèya ngangghuy pakèna rèng, ta' bânnè tempat, ta' bhâghus. Sè ma'adil sè bhâghus nèka wad'u syai'in fi mahallihi. Dhâddhi nyabâ' sèttong-sèttong è dâlem tempat. Èncan rèng Madhurâ, napa nyamana? Kennengngè, kenneng, tempatta, tempatè, tempat. Artèna adil nyamana nèka. Mungkin tao kadhâng sabhâligghâ. Rèng lakè', ghi naudzubillah, ghulâ yakin ghun kanto tadâ'. Ghulâ montar ka anu kok. Coba dâ' ghulâ toman karo kan. Setobhân lampu merah. Rèng lakè' antengan jhâ' molè didhâin sè antengan ka bâbâ. Pèkaè longo, po kanton nèka. Nyamè apa nyaman, bâri nyaman ghi jârèya. Napa nyaman? Ah, jhâ' molè dicèthak ka bâbâ antengan kabbhi sampè' dhereng. Aduh, arèya nyan, ma' sèksa nyan ghulâ. Nèka termasuk sè marè sèksa nga' nèka di antarana. Nyèksa bâkto odi'. Èngghi jhâ' bânnè kenneng-kenneng jiyâ la ta' lebur, bhunten. Rèng lakè' padahal. Mon bâdâ polè accèt, accèt napa silver. Toman ghulâ nyaman. Ya Allah, jhâ' pon ghulâ alam la obâ ongko satèya nyaman. Nyuwun sapora kabbhi bân Allah dhusa. Dhâddhi rèng bhâghus. Nèka cokop nèka ampon la malem torè adu'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma, wa an taj'ala tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma, wa la taj'ala fina wa la ma'ana syaqiya wa la mahruma. Allahumma la tufarriq jam'ana illa bi dzambin maghfur, wa sa'yin masykur, wa amalin mutaqabbalin mabrur, wa kun lana fi jami'il umur ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Allahumma balligh ruha Sayyidina Muhammadin minna tahiyatan wa salama, wajzihi anna afdala ma jazaita nabiyyan an ummati. وآته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته، وارزقنا شفاعته يا رب، وارزقنا شفاعته وزيارته يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وإياهم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي به من الله رحمته. والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين، ما أنزلت في هذه الليلة من صحة وعافية وسلامة وسعة رزق، فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب. وما أنزلت من شر وبلاء وعذاب ومصيبة وفتنة، فاصرف عنا وعن المسلمين يا رب العالمين. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم اختم لنا بخير واجعل عواقب أمورنا إلى خير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تقبل منا بأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kirang cokop, antara fakta manfaat, korang lebbi nyo'on sapora. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.